Mayong adlaw kanayong tanan mga idol. Birmanstron. Advance Merry Christmas and a Happy New Year. Sa'yo may tagaan na idol, pinaskuhan idol. Tagaan may pinaskuhan. Pila man kabuk iyong kuha? Sa Ginoo mga Unsi idol. ka buok idol. Unsi karong adlaw? O karon adlaw. Unsa man adlaw ron? Biyernes. Sa 12. Bulan? Unsang bulan na ron? September. Kano sa mo nigikan? Hapon pa may kaabot. Agahapon pa. Pilamiro pang bundak ni ron. Dagan pa mo guys. Ay, wapa ka kaya mong ice. Karon pa nakakuhaan. Namong ice. Siguro panalanginan mo sa Dios gumikan sa inyong Hinaot laman nga daghan ming gihatag pan grasya ni Huba sa among pagpaningkamot nga fisherman mga idol nga tagaan pa mi og dagang kaswerte ani nga ni Huba nga malas mi sa among palad nga mga babae pero nami sa fisherman among buinas nga ihatag nga amo ni agaw nga pangbuinas namo kami mga duwa mga idol mga ulitaw min duwa mga idol wala may mga asawa kay ang among pagpanagat diri mga idol duha ka semana nya uli na mo among asawa ipangkawat naman nang nanagat na may diri idol nangay nabuhit mig maayo kay uni ang among swerte na raman sa dagat wala mi swerte sa babaye mura na ako ang gihanyo mga idol nga tagaan mi og grasya sa Ginoo maura na akong istorya sa idol nya imo idol nangay ang imo pasalamat pud idol. Ay, salamat idol sa grasyang ihatag mo ang adlaw. Eh, Welcome to Philippines! Mabuhay fisherman! mabuhay! Bilang to! Aplos. Dito kami sa Palawan! Nagsugod sa kong fitness! Dulo mo dilian. Lawan. Lagaw na. Ala, anong pagkanukos na mga idol? Ang pagkanukos na ninyo? May itagaan tagbilising ni Huba karong adlaw. Basta mag-ampo-ampo lang. Salamat Ginoo. Kaambit ta grasya.